Маларах тунӑ ҫулсене те юсасах тӑмалла. Тӗп хулари ҫул-йӗр ӗҫченӗсем халӗ шӑтӑк-путӑксене саплаҫҫӗ. Шупашкар урамӗсене хӑтлӑх кӗртесси пирки паян администрацире иртекен ларура сӑмах хускатрӗҫ. Пуш уйӑхӗнче 12 000 метра яхӑн асфальтлӑ ҫул сапланӑ. Ҫулсене тасатасси те тимлӗхре. Вараланчӑкран тата тусанран тимӗр картасемпе транспорт чарӑнӑвӗсене ҫуса тасатаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа ҫул-йӗр паллисене сӑрлама пуҫлӗҫ. Дорэкс предприяти шанса панӑ ӗҫе тума мӗнпур вӑя явӑҫтарнӑ. Материалсем ҫителӗклӗ туяннӑ. Шупашкар хули республикӑри общество вырӑнӗсене аталантармалли проектсен конкурсне хутшӑнма палӑртать. Унта строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацине 47 заявка тӑратнӑ та ӗнтӗ. Вӗсенчен вуннӑшне суйласа илӗҫ, проекта пурнӑҫа кӗртме 5 миллион тенкӗ таран пулӑшу килӗ. Алексей Ладыков ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен сӗнӳсемпе документсене хатӗрлесе ҫитермеллине каларӗ. Ларура халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ. Пилотсӑр вӗҫев аппарачӗсем, куҫса ҫӳрекен полици пункчӗсем, хушма тӗрӗслев хатӗрӗсем. Чӑваш Ен тӗп хули ҫу уйӑхӗнчи уявсене хатӗр. Унсӑр пуҫне кӑҫал участковӑйпа стационар пункчӗсене, полици уйрӑмӗсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Ӑна валли бюджетран 8 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.